dobrodošli u moj novi klip ljudi, danas ćemo igrati Skywars na Mineplex, tu je sa nama Benjamin. svaka čast. Da, GG. Zašto sporo kupim, ne znam, ni ja. Imam lead. Pa ti dok dođeš... Fire respect, nice. Lol. Evo su likovi. Nex. Nemoj sam bolan. Imam 2 srca. Ubio jednog, a drugi me juri. Eto ti ga tu, tek će me ubije, imam 2 srca. A što? A daj reci što? Izvinjavam se, žurio sam puno danas. Imam 3 diamonda, hoćeš 3 diamonda? Hoćeš 3 diamonda? Pa nemam pojma. Hoću, daj, drop. Evo ti crafting table. Tu, brate moj. Nemam šta pići. Evo ti. Ne istrebu, imam ba drvo craftu, hajde ima već. I odmah moramo ići u centar. Da. Eno clean up imamo tamo, bukvalno 3 tima tamo. Evo, idemo. Pazi. Brate. Beži. Nemoj sam. Pazi zombi. A sam ih dropao, gdje? Jel imaš fishing rod ako nemaš evo ti? Nemam, daj mi. Dropao sam ti. Hvala. Fuck, to si ti. Čak, ko je ovo? Što ti? Nije. Vidi ga lik tamo, neće. Imaš li diamond sword? Da. A ne, za mene pitam. Nema. Evo ti 2 ender perile, ako hoćeš. Drži. Imam već jedan. Vidi ga gore. GG, lol. Jesi ga? Da. GG. Idemo u sljedeći game. I ljudi, evo nas u drugom gameu, čekamo da počne. Ja ću dol. Fuck. Pa dol mi ima česta. Da, stvarno. Oh my god. Kako je ispalo. Ajde stavi ovaj. Imam ti leggings. But. I požuri dok nisu se bridžali. Moram ići na. Ne sme da se spasi. Fuck. Leđa. Već. Nice. Ne, preživeo je. Beži. Frame drop. Imam jedno srce, pola srca, fuck. Daj nešto pojedem, brzo nešto pojedem. Gdje si? Eto me. Ispod nas je lik onaj full iron, baci ga dole. Na bridge nam je. Ispod nas, ne sa te strane, sa ove druge. Ovdje tu. Evo ga ovdje. Ga tu. Ne mogu ga gurnit nikako. On se zagradio staklom, ne možeš. Jedino da ideš raša. Ne, neka idemo na sredinu, hoćeš. Hajde. Čekaj, opa. Nice stvari. Imam 2 diamonda, nemam crafting table. Nemoj da se odvajamo samo. Pošto sam ja još uvijek low. Nisi jedini. Evo ti armor. Daj. Evo ti perle. Čovječe, znaš koliko malo prije bilo zalagala.
Nisam vjerovo. Mogu staviti flame na... To je nice. Pazi zombi. Pazi. Izgubio sam stvar. Nisi. Ili jesi, ne. Evo ga lik. Ubio sam ga. Daj mi bow. Evo ti. Da stoji. Clockbacks. What the fuck? Imaš li nekakvu knjigu za šašnic nešto? Dobio sam punch. Ne mogu ga pogoditi bog. Gdje si? Evo ga lik. Brate, ja sam low, nisam pun. Nemoj sam jebote. Čujem duplo. Pusti ga meni. Ko je dobio kill? GG. Ti. Napokon. Čiče. Da li ima neka knjiga? Flame, nice. Punchy flame bow. Bukvalno. Kakav bow. Bolje da ne može da bude. Hoće da bi kill. Ko je dobio kill? GG ja. Opet game, a nije u redu. Idem u treći game, nema šta. I ljudi, evo nas u trećem gameu za danas. Da. Tra. Ajde, požuri. Tu sam, ajde. Imamo Evo ti jedna, des. Imamo likove lijevo. Gdje? Ajmo. Pratiš? Nice. Gdje si? What the fuck, lik je skinuo armor. Gdje si? Ubio sam lika. Imaš za mene nešto? Imam iron chestplate. A imam ga već. Evo ti diamond sword. Eto. Evo ti 2 ender pearl. Daj. Može, idemo. Samo pazi ne padneš. Leđa, ajmo ove likove ubiti. Stani, gdje si? Beži. Nisam došao. Evo sad. Pa ti dođeš... Evo boost. Ne mogu da hvatim. Fuck. Nice. Hajde idemo u centar gore. Pun inventar, what the fuck. Pazi leđi. Tu sam ja, leđi. Beži. Meni je What? Ti si What? Ja sam... Nije nešto mi internet nije dobar. Ne znam šta mu je. Imaš li boots? Nemam boots. To jest imam, gdje si? Evo ti boots. Evo ti ovdje sa strane. Evo ti ovdje. Čula? Da. Ti imaš nekakav leggings? Imam, eto ti. Gdje? Evo tu. Iron. Nice. Ako ti treba knjiga Power 1. A ne treba. Sad čekaj da ne čekaj. Evo su likovi. Pomoć. Samo lagano. Ne si pusto. Pa briš, pazite. Šta je to? What the fuck, kome gađa to? Pa... Ti se preživeo, majke ti. Ja sam. Dobro, nice. Samo pazi. Kao ima strele, brate.
da se uspijem izvući, čovječe. Nice. OMG. Ja ne mogu lika jednoga skinem tamo zbog. Ma samo ti dođi kod mene. Jel ne ima koga? Nema, samo sam ja tu. Sani da progledam opet. Si ovo ti... Jesi. Da. Dođi. Mi još... Nice. Samo malo, gdje je ovdje Envil? Evo ga ovdje kod mene. Aha. Dobro, evo ima i ovdje. Sharpness 2. Fuck, neko me gađa. Vi ima strel, imaš strel? Barem neko toliko. Ja sam low. Evo ti ender pearl. Imam. Okej. Samo polako. Samo kad bi znao des, ja bi se ender pearl, majke. Bež ja ću. Ti si low, bež. Evo ga. Ti si low, bež samo. Ja ću da ih oderem, bež. Jedan gotovo. Pusti meni njega. Ajde. On je skočio. Ostao je još jedan tamo lik, pa ćemo da nas ne zbati. Ovo sam srušio bovom. Nice. Još jedan. Nemoj. Neću. Imaš kompas. Kompas. Evo, vamo, Ispod. Češ ti ili ja? Zagradio se. Imaš li vodu? Stani, imam TNT. Čuti samo. Kad bi imao. Ma... GG. I nisam... Opet ti, pa brate, zašto si ti uvijek u... Pa nemam pojma, zato što... Ne znam, možda imam zato što imam ultra rank ili tako nešto. Ili više kilova. Ne znam sistem to. Dobro. GG. I ljudi, to je to za danas. Vidimo se u sljedećem klipu videu. Do tada, veliki pozdrav.